te anak dara nahuji-huji. Anak dara nakallolo de tassimamecca mencinna. Namoni janda taggattung, ko malebba'mi cilla'na tattongkami bulu mata palessunna 7 senti parenna-renna to. Alhamdulillah. Tenriallupai massalawa na mappassalama ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji akkacoereng lao ri limanna to pada salama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Idina botting burane, botting makkunrai jasana jolo maccarita, Mbo. Palalo na jolo maccarita. Botting buranewe na botting makkunrai, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, iyaro nardenre nabacangi ko naro ustazta. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ri siddiwe tanra-tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala, pada engka maneng ko temanna ri pallebinengeng, na pada engka monro mappassau kininnawa nanyameng-nyameng pappeneddimmu. Jaji pernikahan, onrong mappassau nyameng kininnawa na manyameng pappenedditta. Tidak ada susah. Engka susah allebinengengnge tergantung pole ku idi buranewe, tergantung to pole ku idi makkunraiye. Sining umma selleng malebbi riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Aga biasa na pole riasengnge assarangeng? Satu. Yupupanna na engka anana ipallebinengeng, na toli ikut campur mopa. Toli nagaru mopa matoang, toli nagaru mopa tomatoa iyatu allebinengenna anae, passarangeng paggangkanna. Kecuali narekko masessa ladde'ni, maressani ero allebinengengnge, de'na gaga laleng, nappaki idi luppe, misalna loni massarang, tappa luppeni idi lapong matoa. Pekkogi carana anu safe'e wedding rijai, anu maranrangnge wedding riteppang, anu masolangnge wedding ripadecengi, sarekkuammengngi de' napole riasengnge assarangeng. Iyatu assarangengnge anu hallala, naikia nacacca ladde' Puang Allahu Ta'ala. Maka dari itu, botting buranewe issengngi, Mbo. Anrasa-rasamu mappalau wettummu kallolo. Anrasa-rasana tomatoammu nappaddeppungekko dui. Simata aga pasiruntukakko riasengnge siddiwe makkunrai. Weddingnge mupimping, weddingnge salama'ko ri lino matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, Nak, baja sangadiewe, tappa engngarang-ngarangi perjuanganna tomatoae, engngarangi na anrasa-rasamu. Makkukkue wedding menre'e, alhamdulillah, 75, 80, 90, bahkan 100, saliwengngi oto Alphard. Narekko gara-gara masalah cedde mita mula masalah de' anakku jako-jako paggangkanna. Maka dari itu, loko mabela na pole masalae cara campur tomatoa allebinengemmu. Utanaiki botting makkunraie. Engkana ga bolata? Engkana bolata? Macca moga mabbahasa Ogi ro? Ode lah. Ode. Alami rumata, Nak? Ada. Rumahnya siapa? Rumahnya tante. Bolana tantena. Makkukkuewe nae, bola aga mupoji? Bola batu ga, bola aju ga? Uwellongeng memeng okko lakkaimu seddinna engka matuammu tudang. Iya? Betul. Kewajibanna memang burane. Nasaba magana, bolana tomatoammu na liwe cantikna. Akkomi biasa Facebook e wita itu rumah yang sangat viral, yang cantik dan indah berseri. Iya na de useddingi mamma agara to iyami rucenga utanna. Iya, wamma eloku tanna bodo mana kasi iya ule to bolewi bola mappakuewi. Nah, itu makkadaki ko mitaki deceng, tappa yemme eloe. Engka makkunrai magaya yemme eloe, tanna bodo mana kasi ule to pagaya bene. Aja tosi mati ati cicilang anu maneng na maneng. La peddi ati. Bola aga na mupoji, rumah apa yang kau suka? Rumah batu, rumah kayu? Hah? Sembarang. Perempuan hebat. Bola sembarang. Namo bola-bola dongi remme burang ina tarima to. Makanya sembarang. Kan sembarang. Bola-bola dongi rem. Berarti ini istri tidak banyak menuntut, banyak bersyukur kalau perempuan seperti ini. Tetapi seorang laki-laki yang bertanggung jawab harus mengerti juga. Lihat-lihat istrimu. Oh, istriku gemuk. Apakah pantas ditempatkan di rumah bola-bola dongireng? Bene macommo, lakkai macommo, nappa bola-bola dongireng, namo carobo-robo to. Jamaah rahmatan Allah. Tapi suamimu ndak gemuk, tapi mertuamu saya lihat alhamdulillah. Sehat walafiat. Iya. Asala engka matua macommo, pasti sabbara. De na macceccereng, de na pada itu to madoko-doko. Pacceccereng. Sesa. Ayo ada semua doko loro, Mak. Bu, jamaah yang rahmati Allah. Itu satu nak, pengantin laki-laki. Kewajibanmu yang pertama, buatkanlah tempat tinggal layak-layak untuk istrimu. Apa? Ada memang mento sedihnya, ada barakka'na. Apa barakka'na? Suatu saat bilang ina mertuamu atau orang tuamu, "Mau ka pergi lihat-lihat i anakku sama menantuku di rumahnya? Mau ka pergi lihat-lihat i cucuku?" Itu enaknya. Apalagi kalau bilang tommi mertuamu nanti, "Nak, sini mi anakmu, saya pa yang jagai, pergi moko bekerja." Itu hebatnya. Saling mengerti mertua dan menantu. Matua baca cereng, mana itu magalli-galli, lakkai kuttu. Hai. Masolang memang ko kamansi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu, nak. Jaji abbu ko mappallau, nak, botting buranewe. Itu, ebburengngi bola beneta, nak. Masalah rumah batu, rumah kayu, sembarang. Mau campur-campur, anunna cor, lantaina cor, dindingna bebeng, ase bakkaweng, dessa na marigaga. Naluturengngi anging, soal belakang, bangun lagi, bekerja lagi. Iyami tu namaja ko iko kajili-jili. Yang kedua, pengantin perempuan. Mage passabarenna mutangkai, apa penyebabnya sehingga kau terima lamarannya ini laki-laki? Apa? Ganteng. Ganteng. Alhamdulillah. Memang ganteng, persis gantengnya Pak Ustaz, satu. Tapi hati-hati pengantin laki-laki. Jangan sampai kepercayaan istrimu kau sia-siakan. Ganteng boleh ganteng, tapi setialah terhadap satu nama, sama dengan hatimu. Tanya istrimu, "Wahai seorang istriku, wahai istriku, ketika aku berangkat bekerja, janganlah engkau banyak curiga. Tapi apa? Kumohon kepadamu, wahai istriku, angkatlah kedua tanganmu ketika aku berangkat bekerja. Mintalah kepada Allah, semoga suamiku selamat sampai kembali membawakan rezeki yang halal." Jamaah yang dirahmati Allah. Jangan banyak curiga. Pengantin laki-laki, engngerangngi botting buranewe, siba kaminang nacacca makkunraie ibellei. Dan perempuan itu, biar bagaimana hebatnya seorang laki-laki berbohong kepada perempuan, tidak bisa kau bohongi. Kenapa? Laki-laki pikiran dia pakai, perempuan hati yang dia pakai. Ketika engkau tadi katakan, "Utarimai allabenengenna anak makkunrainna yanu, sompana nagerang ulawa karena Allah." Ketika kau sebut kata Allah, maka hatimu sudah terikat dengan hatinya istrimu. Mammula ko macegau, lo selingkuh, tappa metto ko lalenna atimmu ko makedo-kedo sala iyaro idi buranewe. Makanya perempuan itu tidak bisa dibohongi. Tetapi ingat pengantin perempuan, yekko cako ibellei, wahai engkau perempuan, ketika engkau tidak ingin dibohongi oleh suamimu, jangan banyak bertanya. Aja mega kutana ko cako ibellei. Ibadangngi makkada terlambat ka lisu, apa terlambat kasi nanewe bidangnge dottoroe apa dan lain. Balle-balle ko nawita pasti gande mabbaju pute, mau bale makkutana ko mita. Tapi ingat tongki kita pengantin perempuan. Ada tiga tempat tidak boleh ngomel. Satu, jangan ngomel kepada suamimu, jangan banyak tanya terhadap suami ketika suami baru-baru datang dari pekerjaannya. Satu, capek suamimu, suruh mi makan, kanda, makan ki, pi, pa, makan, my heart, oh, my darling, oh, I love you. Iko mani bawa, ko ngopi, aku tudang mo. Panre, mana? Panre. Pergi maki istirahat. Liwe lakkaimu, suami lagi baring, tanpa disuruh, istri yang baik, istri yang mengerti terhadap suaminya, mendekat, pijit-pijitlah betisnya. Pessa-pessai bitina, pijit betisnya. Salatullah, salamullah, biti. mupassalaingnge makkeddo. Selesaikan. Selesaikan aja mannoko-noko. Aga je beng lakkeku, bura made sore to madoko-doko, de maga buku-buku mi hamaje, no, de marasa-rasa mi maka dan lain sebagainya. Astagfirullah. Pengantin laki-laki harus mengerti. Teppole bosiewe narekko temmarellungi, temmajallo siddiewe makkunrai, temmacai siddiewe makkunrai, temmasumpa siddiewe makkunrai, temmagelli siddiewe makkunrai, narekko de mebburani masalah. Siko batena benemu mappallaungekko, mannasuangekko, nabiarangekko anakmu, nagondeng anakmu, lesui sakkarupa mupadangi benemu, makeddi tobo, makuttu tono, magatono, magatono, aga nato mai kessina yatu labbala wekka pitu na juma. Ayo makeddi, Ibu. Ayo, Ibu. Suka tidak laki-laki yang pelit? Tidak. Makanya pengantin laki-laki, ada gajimu, kasih istri. 5 juta gajimu 1 bulan, serahkan semua kepada istri. Istri yang mengerti akan dia hitung 5 juta, dia kembalikan 3 juta kepada suaminya. Kanda, tidak usah banyak saya pegang, ambillah ini 3 juta. Suami yang mengerti, ambillah, Dinda. Tapi istri yang tidak mengerti, dikasih uang 5 juta, dia tidak mau kembalikan 3 juta. Kenapa? Kenapa na banyak sekali? Lo mani naga mega ladde nakkatenni alena, lo si napake selingkuh maga dan lain sebagainya. Mohon maaf. 100 kali kau ucapkan seperti itu, maka suamimu akan bertindak-tindak yang tidak kau sangka-sangka. Karena mulutnya perempuan itu hati-hati. Istrimu marah, suami yang mengerti, jangan juga kau marah. Macai benemu na aja to macai. Majjalloi benemu na aja to na majjallo. Iya ko mita magalli, apa iya tu makkunrai iya to rilobo ti baleca, apalagi malolo te. Manjanya masih banyak. Dari kakak aja. Kalau istri begitu, istri ngambek atau marah, matanra matotu. Tappa deppeno makkatenni limanna ko mita macai. Sambil melantun-lantunkan nada-nada. Kabhi khushi kabhi gham, na baby, na juda honge hum, kabhi khushi kabhi gham. Itu lagu yang mesra, apa artinya? Kadang suka, kadang duka. Itulah yang namanya rumah tangga. Tapi kalau setiap hari perempuan menyanyi terus, jera bercinta, jera sih. Hah? Bu, pengantin laki-laki, aja tamakeddi ko beneta, jangan kasar terhadap istri. Khairukum khairukum li ahlihi. Baik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Terakhir, pengantin perempuan ingin jadi istri yang soleha, satu. Haqqu zauji alal mar'ati. Jangan sembunyikan hak suami. Kalau suami minta, kasih. Siapa seorang istri, suaminya meminta, kemudian dia menolak tiga kali, maka istri ini berdosa selama 40 hari, 40 malam. Tapi siapa seorang istri, dia yang pertama-tama mengajak suaminya, sama-sama pahalanya satu kali naik haji dan naik umroh tanpa daftar tunggu 35 tahun. Langsung mabbau ko Hajar Aswad. Jadi, Dinda, tanyai nanti suamita. Ka, naik umroh dong. Idina lakkaie akkada tono, Dinda, jangankan naik umroh, haji plus pun berapa kali akan kuberikan. Alhamdulillah. Apalagi na lakkaimu madoko-doko maro wita wada modelna Pak Ustaz. Kalau ada laki-laki kurus itu, insya Allah. Insya Allah kuat dan tahan lama. Alhamdulillah. Ayo. Hebat. Kewajiban laki-laki itu kepada istrinya. Mau maga garattamu iko buranewe. Mau maga sogimu iko buranewe. Mau maga gano tomi iko buranewe. Ko de naga namaru. Mana serasa yuba. Ibu? Ibu? Lo amano teme dega teme-teme na masa dengan mulai ya, buhur mano reman nasu tello utim mega. Ibu? Makanya ada obatnya. Apa? Mohon maaf, saya ndak bicara kotor ini. Daripada sipangewaki ko pengadilan agama. Karena mega ya mengkalinga. Sijallo-jallo ko pengadilan, boleh cerita seperti itu di pengadilan agama. Tapi kalau bisa ditahan jangki, karena semua itu penyakit ada obatnya, kecuali penyakit tua. Iya, kecuali tuli lomo bana dampul sepertiga ABG. Ada ABG. Anak baru gaul. Apa obatnya? Anre-anre ki lada beccu. Ya ridi uranewe ko malam-malam mai, anre-anre ki lada beccu. Ya ko puraki manre lada beccu, na tuli malam mamo maladangi sisengngi. Makkada magi na cettokko ye kono-konokeng. Jamaah. Jamaah. Magamona, magamua. Insyaallah. Alhamdulillah. Itu nak wajib. Deh, Pak, teman jangan ada apa, Pak. Lebih baik memang nih. Lebih baik. Alhamdulillah. Maka tona aja mau macai ladde ko tu. Taruh nih kalau Pak Pesau. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena alla tahjur firasyahu, jangan sekali-kali tinggalkan tempat tidur suami kalau masih ada suamita tidur di atasnya tempat tidur. Jolo aja sana mapprotes. Biasa aja undang macerah, undang mappangewang. Kecuali kalau waktu sholat subuh, itulah, Bu, paggoncina dalle. Magani, dega dottoro e. Majame musa dinasa kuku anu te. Bu, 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 monro walu we aga lu, Bu. Bu, dengarki dulu je, dengarki. Dengarki. Makanya itu, Bu, kalau mau ki sholat subuh, cepat-cepatlah bangun perempuan. Buka pintu. Yukka pintu e, patimpa tange. Patimpa dalle, aga ribaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Anak dara wedding to ripake. Matimpa parakuseng, ko talo massempajang subuh. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Oh, Puang, tatimpana kasi mo jodohku pada toha iye, kasi telena tatimpana kasi etannaku Puangnge, barakka lahir barakka Muhammad Rasulullah. Aja na tette siddi basso nappa mutimpa. Salamun qaulam mir, oh, Puang, tatimpakeng jodohku pada tena. Oh, insya Allah laba manenni tengka moho matajang bemor ko kampanye. Tapi ya alhamdulillah, wekka sisebbu ni ubaca yewe patimpa barakusengnge lettu matu kede pada tatimpa. Nalancai tau. Magero Bapak Ibu, ye, betul. Kenapa? Iyanaro passabarenna aja lalo muaccanring. Ye nengka muboji nengka duimu, anni masiga eksekusi. Betul? Bukan dieksekusi bagaimana? Langsung nikahi. Pamagai purani walami. Ku hampir 5 tahun na sipoji. Maga maniha nappa engka to sogi. Mega bola batunna, engka otona. Tappa iya manaro kasi newa botting tanpa sepengetahuan saya. Ku menangis. Sakit. Bayangkan, tata mappadeppungeng. Nakala memangngi, nasaba bilang-bilang mi di toli akkatenni, toli emi bai baca, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Iya, le nangkani otona, nangkani aganna, magaretta toni, makessing toni bodinna. Idi kasi idi tona makojo, idi tona ma, idi tona, kasi, isale memekki. Toto. Jamaah, itulah yang namanya jodoh. Jodoh itu ajal, itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur kona, malolo, engkalinga aja sana musi bici. Enaro massabarana botting buranewe na, maga wallu bai siang suluko. Pakessingi na ya, alebbenengammu ada kekurangannya istrimu tutupi dengan kelebihan, ada kekurangannya suamimu tutupi dengan kelebihan. Terakhir, botting makkunraie, sempajang lima waktu pakessingi na, dengarkan kata-kata suami, jangan kau yang perintah-perintah suamimu, jangan tunjuk-tunjuk suami. Ibu-ibu yang suka tunjuk-tunjuk suaminya. Teriak-teriak kepada suaminya, kecuali kalau suamita sudah mulai tuli, tidak apa-apa. Napaseruka batu mata lakkenna. De nawedding. Kecuali ko simula jaji seru batu matamu, de sara marigaga. Itu. Nah, ketiga, jaga diri dari laki-laki lain. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka. Jangan suka selalu TikTok, nak. Kecuali kalau misalnya TikTok jual aga senna koro, jual balu-balu, balu bunga-bunga gi aga dan lain sebagainya koro, ya. Tapi aja nama TikTok nama senna kita. Pak mega makku kowe, makku reme cuani engka na pona macomo toba. Napoji moga to mabaju kata, ma pengen dimanja, pengen beri. Loko maga na macuano. Awe, Ibu. Wai, Ibu. Ibu. Cauni. Cauni. Naludung mesa sandalana. Jamaah. Tuake tore ko teme toni. Napi ya riko mattemeng aja mutu dai yolo. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena jangan mati tona, jangan. Yang paling terakhir dan yang paling terakhir, malam pertama na pengantin laki-laki masuk di kamarnya istri. Mulai kaki kanan, baca na, "Assalamualaikum ya Babur Rahman." Hah? Jadi itu dibaca, "Assalamualaikum ya Babur Rahman." Pengantin perempuan menjawab dalam kamar, "Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin." Baca ni, Nak. Aga dibaca? Eloni mattana-tanang aju maboncong magatai cappa namonro balusu namardewa batu-batu lenggaya. Aja mutana bawang sarakkuammengngi natania setan naida bole curillae. Engkalinga je jolo. Kalinga. Aga na ribaca? Iyaro ribaca. Bismillah. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Boleh membaca, Nak? De, iya, kessing, jujur. Jujur. Angko na wacara makko rasa ulemo baca nasa, ayo, siap. Tikku laleng mubellai, Nak. Pas sedangkan ustaz na wala mate baca-baca sada lo teppa naluhi mana makkeda la, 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 la. Makkeda melena engka makkeda ko laba marna sah macca ko tu 75 juta lina majaba le modele'na. Dena wajib uja. Astagfirullah. Ya Allah, ya Allah. Jama, bismillah kona, aja makkeda Rahmani Rahim, akkeda bamaki bismillah. Ko de mulai patterui naro, tapi aguruki ko gurutta. Bismillah. Setelah itu na, Nabitta napoji yasengnge tafaul. Yasengnge tafaul, sennang-sennangeng. Sennang-sennang wedding mancaji paddoangeng, pangkauka weddingngi massabari mancaji paddoangeng. Kehena, kanan, kiri. Pura naero, paddeppei ko maero. Ko maero, bacami salawa wekka telluna. Agaro, insyaallah, malolo bulana benewe, detto nakenna daraute ko pura memana. Pamega makkukkewe nae, botting malolo nappi siddi anakna, dena nisseng pasilengengngi makkeda, pega benena, pega matuanna bali bolana, nenena na bali bolana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, Nak, engkau menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Iyanaro, wala siparengngerang alena botting, pakessingi sempajang lima wettu, tanah itu kunci segala kebaikan. Kita berdoa bersama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Tawiriangngi kasipu assipojingeng, turu pekkoga assipojingenna nyawae nennia tubuewe. Taweriangngi kasipu alena anakki duewe botti wija-wija yang soleh-solehah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tapullomeangngi kasipu dalle'na alena atatta duewe botti. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tapullomeangngi kasipu dalle'na sininna atatta iya hadere'e ko lalenna onrongnge. Tapabele manekki kasipu pole riasengnge abala, lasa-lasa, lasa de nirulle mpawa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kammana engka tatta malasa Puang ri lalenna yonrong yarega sumpu lolona. Takkarengnga kasi palasanna, tapancajinga ri sesena asabbarakeng nennia pappalollo dosa-dosana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sininna pappangaku tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Jakkamma nangka adakku, gaukku, kebbi mataku, napatassekki ati marennitta, taparejengekka addampeng. Aja tatiwirengnga lisu atassalangekku. Iyatu atassalangekku tasappiangka ri sanrisanna kaderata, tasellirengnga ri yawana tudangetta. Sengekka simata jaru, bali sengettoki tasihuppureng. Lino mega mopa tu matanre paddissengenna na aleku. Nakia kubutoto tetto iye wettewe yassoe pole ri Puang Allah Ta'ala. Atettongekku, mega mopa tu matanre paddissengenna na aleku. Atettongekku, urapa memeng meleku galongkong. Namoni galongkong narekko to mapanreki mitteka. Wedding muatu riala pabboso namadising to malasewe. Thank you very much, sound systemnya Fadila Musik. I love you all. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat terhormati, demikian acara nasihat perkawinan yang diberikan oleh Ustaz.